Hôm nay mình đến sang bắt ong nhé. Bắt tổ ong á. Tổ ong này rất là to luôn. Cách bắt thì mọi người hãy xem thử bắt thế nào để ong nó không phải chết. Đấy, cách thế này này. Có người thì bắt ong thì đốt hết. Đốt hết làm sao nó phát triển được. Sau này làm sao nó con ong nữa của mình bắt thì không cần họ phải chết. Cách mình bắt thì không chết con nào. Woo! Woo! Mọi người hãy, hả? Mọi người xem mình bắt nha. Đấy. Khỏi cái rơm mượp nhá. Cái rơm mượp đấy. Woo! Đấy, không bao giờ chết. Họ cứ nằm im một chỗ này. Họ nằm im một chỗ thôi. Nó thấy khỏi, nó không có đụng đến mình gì hết. Đây, mình bắt nhé. Đây, mọi người này, xem này. Mình bắt rất là bình tĩnh luôn này. Đấy, mọi người thấy chưa? Cái mật ong này rất là to luôn. Thấy bị nặng luôn đấy. Nặng luôn. Đấy, review nó đấy. Thấy nha. Bây giờ mình lấy cái máy quay này. Đấy, mọi người thấy này. Tại vì mình không có người quay cho mình á. Mình đi hai người nhưng mà anh ấy đi bên kia rồi. Nè. Nặng chưa? To luôn này. To luôn này. Thấy chưa? Vẫn nằm ở tổ của nó đấy. Chưa hết đâu. Đấy. Mọi người hãy dừng lại tại đây nha. Mình đi kiếm tổ khác nữa. Ơ, anai ƀuh yơh, nŏ mơ̆n lĕ, nŏ mă kơ anai. Gah sa hrŏm dŭt đơi, abih ha kĭ. Anai dơ̆ng mă dơ̆ng dơ̆m lang anai. Ơi, sem biă anai, ƀuh ƀĕ anai, sem dơ̆ng rê, tơm mơ̆ng ƀuh ba xe kơ gĕt anai. Prăk kơ Yôsep. Ƀuh kơ yang lĕ anŭn asuk tah. Tah mơ̆ rê, ƀuh kơ rê mă. Kơ mĭn pơ ih tơm yơh hmâo anŭn, kơ mĭn ba yơh. Mơ̆ ñu yơh hmâo anŭn kơ lĕ anŭn. Kơ huĭ lĕ, ƀuh prăk anŭn găp ñu, mĭ ču kơ wơ̆k mơ̆n kơ lĕ tah. Wơ̆k ñăk kơ mĭn hơ̆n mĭn tah, ƀuh ôh. Lih. Đah či đah pui tah. Anŭn gơ̆ ha kĭ, anŭn abih ha kĭ, anŭn lĕ. Anŭn dih kơ lĕ ƀe lang anŭn. Ƀe lang anŭn dua hru. Mơ̆ ñu đal ñan mơ̆ đah. Anai kuai anŭn, hmư̆ sĭ hlai hiăp anai. Anai klăm jăk yơh, mơ̆ anai mă kơ anai anŭn, kơ mơ̆t mơ̆ yơh. Gah sa hrŏm yơh. Khĕč mă klăm ơ̆t, asuk ta mơ̆n lĕ. Mă ha phui pông gian ĕt, ñu săp ñu huĭ tah, ñu đuaĭ yơh. Ñu huĭ đuaĭ, ñu huĭ đuaĭ, ñu huĭ đuaĭ tah. Ơ, kơ dih. Huĭ tah, ñu tah. Glăm huĭ tah, ƀơi tah. Ñu huĭ đuaĭ tah. Ñu ƀơi lĕ săp ñu tah. Ñu đăp ñu čuh ngơr. Klăm jăk kơ ƀing ta anai mơ̆ thời gian. Kơ đah klăm. Dih sa hrŏm anŭn anai. Anŭn anai anet biă hrŏm anai anai. Anai kơ pơi, anai kơ man. Kơ kăp kơ. Pă bơ̆t jơ̆, bơ̆t jơ̆ ia kơčah. Ih kơ plĭ lĕ anŏ, pơthŏng ih hlâo tŏ, tŏ pơthŏng djă. Klă, klă grăt, kơ ñu ia, kơ ñu. Hă? Klă grăt ia. Kŭn ruah pơlăn tŏ djă. Bình tĩnh, bình tĩnh, bình tĩnh. Djă, grăt ia kơ ñu. Čuh mul mơ̆t anai. Ui. Tep, tep rồi. Pơ anai kơ bơ̆ng sem glông dih rơbơh kơ dih. Ƀu pă, ƀu pă sơ anai. Kiơ anai, glông lĕ dah, ber dah gŭt ñu dah. Anai, anai, mă giŏng yơh, tĭ, ha. Anai, čai, anai, kơ. Ñu jan thôi. Pă, anai, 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 čah, anai, krăt. Anai, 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 yang mơ̆ mĕ kơ anai, jơ̆ krăt. Anai, anai. Tơ giŏng soh kơ dah anai. Djă ta bĭt, djă ta bĭt. Anai kơ ñu lĭ. Anai, anai. Anai, anai, dua hru. Anai, đu yơh, dua mơnă lĕ hru, lĕ hru. Klăm yơh mơ̆ kơ yă glĕ yơh anai nè. Nao wĕ. Bye mọi người nha. Con ong đây là con ong mật đấy, đúng chất lượng luôn. Chất lượng cao ở rừng. Ừ. Yua lĕ wă. Dạ. Ta xem tơk ren huĭ đah wă ih. Ừ, anai, anai. Kâo lĕ anai ñu čŏk pap anai mơsĭt ñu ƀuh.